Shalom, selamat pagi semua. Selamat pagi menyadi dalam Kristus. Pagi tu uh, minta kita di belakang din, kita gisi tempat di kemua kita. Kita deka belabuh pagi tu uh, nyetat ke gempuru kita pagi tu. Tang sebedau nya aku ngelalu ke semua penatai kitai pagi tu. Selamat pagi, selamat betemu baru ba gempuru sembiang kitai hari Minggu. Bayak ngagai bala menyadi kitai ba hall ditu, pia mega ngagai bala ti enggau kitai gempuru ba uh, nengah online baka ke pagi tu. Selamat datai, selamat hari Minggu. Lalu enggau tu mega jangka ke minggu nyin mayuh bala kitai mulai ke diri ngagai menua. Tang jangka aku enggau peluang tu meri selamat Hari Gawai ngagai semua kitai nyangka bala tumu pulai ba minggu nyin. Lalu selamat gawai, selamat betemu enggau bala semua di rumah panjai din. Lalu pagi tu sebedau kitai belabuh aku deka macha ka kitai sigi ari jaku Tuhan pagi tu. Aja diambi aku ba Masmur. Aku macha ka kitai aja pasal mulia Allah Taala. Ayat kesatu Masmur 19 ayat satu enggau ayat dua. Langit mandangka mulia Allah Taala, langit ngayanka enggau nyata utai ti udah dikereja Iya. Hari siti nusui berita nya ngagai hari siti, malam siti nusui berita nya ngagai malam siti. Lalu pagi tu, awakka kitai datai ngagai Tuhan, kitai sama-sama mai piring puji kitai ngagai Tuhan, iya nya belagu muji enggau nyembah Tuhan. Enda milih dini-dini endur kitai, baik ba gerija tu, baik ba rumah kitai. Awakka kitai aram kitai bediri, kitai besampi, kitai ngepunka gempuru kitai pagi tu. Kitai deka ngelaluka Tuhan enggau kitai. Aram kitai besampi. Allah Taala Apai kami ti serega, Tuhan terima kasih ke pemadas Nuan. Idah pagi tu Tuhan Jesus, awakka Tuhan Jesus mulia Nuan terus diayan ba tengah-tengah kami Tuhan Jesus. Indah pagi tu Tuhan Jesus, kami ngelaluka Roh Kudus Nuan Tuhan Jesus bekereja Tuhan Jesus indah pagi tu Tuhan Jesus awakka hadirat Nuan Tuhan ngemenuhka setiap pengidup kami Tuhan lebuh kami muji enggau nyembah Nuan indah lebuh kami ninga leka jaku Nuan Tuhan awakka Tuhan Jesus Nuan enggau kami ari pun nyentuk ka pengujung indah ba bala menyadi ti ba rumah mega Tuhan Jesus ba dini-dini endur sida iya bediri sida duduk Tuhan je merening Nuan Tuhan, nuan deka mega ngelawa, enda ukai semina ngelawa tegu pengidup sida iya, ruang bilik sida mega apai. Apai, terima kasih Tuhan Jesus. Awakka pagi tu kami ngasaika Tuhan, iya nya Tuhan, urapan ti baru ke menuhka pengidup kami. Terima kasih Tuhan, dalam nama Jesus Kristus kami dah besampi. Amen. Nyerah tu ngagai bala menyadi kitai, tegiring dalam puji enggau sembah. Amen, amen. Haleluya. Kita deka muji pagi tu enggau ati ti gaga. Amen. Haleluya. Dalam semua bansa Enggau ati penuh pengaga Oh tama ke rumah sembiang dia Enggau panjuk puji Ninggi nama Jesus Tuhan Ninggi ke Jesus Ninggi ke Jesus Raja Belamaya Belamaya Laban Tuhan Nuan manah Belamaya Nuan manah Pengerindu Nuan Nuan belama Kami muji Laban Tuhan manah Laban Tuhan Nuan manah Belamaya Nuan manah Datai ke belamaya Laban Tuhan manah Haleluya Laban Tuhan Nuan manah Belamaya Nuan manah Pengerindu Nuan Nuan belama Kami muji nama Laban Tuhan Nuan manah Belamaya Nuan manah Datai ke belamaya Kami ninggi ke datai ke belamaya Datai ke belamaya Kami ninggi ke datai belamaya Datai ke belamaya Kami ninggi ke nama Tuhan Amin. Satu kami Satu kami Ati kami ti deka muji Tuhan Satu kami Ati kami ti deka nyembah Tuhan Oh satu kami kami Tuhan Ati kami ti deka muji Tuhan Satu kami Ati kami ti deka nyembah Tuhan Hosana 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 Haleluya Kami rindu dan nyembah Tuhan Hosana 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 Kami rindu dan nyembah Tuhan Tuhan Satu kami Satu kami Ati kami ti deka muji Tuhan Haleluya kami muji Tuhan Tuhan Satu kami Ati kami ti deka nyembah Tuhan Oh satu kami Ati kami ti deka muji Tuhan Satu kami Ati kami ti deka nyembah Tuhan Hosana Hosana Kami rindu kan nyembah Tuhan Hosana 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 Kami Hosana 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 Kami rindu kan nyembah Tuhan Tuhan Hosana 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 Kami rindu kan nyembah Tuhan Tuhan Kami rindu kan nyembah Tuhan Tuhan Kami rindu kan nyembah Tuhan Tuhan Kami rindu kan nyembah Tuhan Kami rindu kan nyembah Tuhan Tuhan Haleluya Hosana bagimu Tuhan Haleluya Kami rindu nyembah Tuhan Tuhan Kami rindu nyembah Tuhan Tuhan Haleluya Lord Kami rindu nyembah Tuhan Tuhan Oh Hosana bagimu Haleluya. Jesus Raja, Jesus mulia. Tuhan meh Tuhan ti ditinggika, ti mulia, ti agung. Jesus Raja atas segala raja. Haleluya. Saat ku masuk ke hadiratmu, ku tersungkur dan sembahmu. Ku persembahkan korban syukurku yang terbaik bagimu. Saat ku masuk Tuhan, saat ku masuk ke hadiratmu, ku bersungguh dan sembahmu. Ku persembahkan korban syukurku yang terbaik bagimu. Ku bawa korban syukur ke tempat kudusmu Tuhan. Hatiku limpah dengan syukur, sebab Tuhan baik selamanya, selamanya. Ku bawa korban syukur, Yesus Tuhan, kudusmu Tuhan. Kami menyembah Yesus. Limpah dengan syukur, sebab Tuhan baik. Oh, selamanya. Saat kami masuk Tuhan, kami menyembah Kau Tuhan dengan hati yang Tuhan kudus Tuhan. Saat masuk ke hadiratmu, ku tersungkur dan sembah. Haleluya. Oh yes Lord Jesus, yang terbaik saat ku masuk Tuhan. Haleluya. Saat masuk ke hadiratmu, ku tersungkur dan sembah. Oh, kami persembahkan Tuhan korban syukur bagimu. Oh, ku bawa korban syukur ke tempat kudusmu Tuhan. Hatiku limpah dengan syukur, sebab Tuhan baik selamanya Tuhan, selamanya. nyembah Kau Tuhan ke dalam Tuhan. Yang lebih dalam lagi Yesus menyembah Kau Yesus. Haleluya. Oh urapi setiap kami yang ada di sini pagi hari ini Tuhan. Dengan kuasa api Roh Kudus Yesus. Haleluya. Sebab Engkau baik. Sebab Engkau baik Tuhan. Mulia mulia namamu Tuhan. Kudus kudus namamu. Haleluya Lord. Engkau baik, Engkau baik, Engkau baik Tuhan. Jesus, Jesus, kami nyembah Tuhan. Kami ninggi ke nama Tuhan Jesus, Tuhan Raja. Oh. Haleluya Lord. Kami dengan Tuhan Jesus, Jesus. Kemuliaan-Mu Tuhan, kebesaran-Mu, keagungan-Mu Tuhan. Mengalir, mengalir, mengalir di tempat ini. Oh, Roh Kudus mengalir, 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 mengalir di tempat ini. Kudus namamu Tuhan, kudus namamu kudus, kudus namamu Yesus. Haleluya. Kudus namamu Tuhan. Kudus, kuduslah, kuduslah Tuhan Allah semesta alam. Kudus, kuduslah, kuduslah Tuhan. Surga bumi menyembah. Kuduslah Tuhan, kuduslah Kudus, kuduslah Tuhan Allah semesta alam. Kudus, kuduslah, kuduslah Tuhan. Surga bumi Tuhan menyembahmu Yesus, menyembahmu. Ku datang Tuhan dalam hadiratmu. Menyembah Kami datang Tuhan dalam hadirat Ku datang Tuhan dalam hadiratmu Berhiaskan kekudusan Seluruh syurga sujud menyembahmu Ku tersungkur dan berseru Kudus, kuduslah, kuduslah Tuhan Allah semesta alam Kudus, kudus namamu Jesus Oh, kuduslah Tuhan Surga bumi Kuduslah namamu Yesus Haleluya Oh Kudus namamu Yesus Allah semesta alam Kudus, kuduslah, kuduslah Tuhan Surga bumi menyembahmu Kuduslah Tuhan Kudus, kuduslah, kuduslah Tuhan Allah semesta alam Kudus namamu Yesus Kudus, kuduslah, kuduslah Tuhan Surga bumi Kuduslah, kuduslah, haleluya Jesus Kudus, kuduslah, kuduslah Tuhan Allah semesta alam Kudus, kuduslah, kuduslah Tuhan Surga bumi Mulia meh nama Nuan. Nuan mati, lalu Nuan dibangkitkan kembali, lalu diatu Nuan nyadi Raja di atas segala raja, Raja atas dunya, Raja atas pengidup kami. Nuan betata, Nuan bekuasa, oh Nuan megai perintah. Perintah Nuan nya penuh enggau pengelurus, perintah Nuan nya penuh enggau pemenang, perintah Nuan nya penuh enggau wibawa. Terima kasih Tuhan. Kami ngelaluka Raja di atas segala raja. Oh Tuhan, ngelawa kami. Bisi di tengah kami baka ke pagi tu. Terima kasih Apai. Haleluya. Puji ke nama Nuan. Haleluya. Dalam nama Jesus. Dalam nama Jesus kita semua ada bersampi. So nyebut. Okey, mari kita berjari lagi Tuhan. Haleluya. Haleluya. Okey, ngau tok kita ngelalu ke bala anak kita ngagai Sunday school datai ke mua kita dulu. Kita dekat bersampi ke sida ya. Okey, bala anak-anak Sunday school. Ngau bala pengajar sida ya. Hello. Okey. Wow. Okey, aram semak kita gik kita. Hallelujah Jesus. Aram bala pai, indai bala semua kitai ngangkat ke jari kitai ngagai anak kitai. Kitai besampi ke sida iya. Hallelujah Jesus. Allah Taala Apai kami di serega, kami nyerah ke semua bala anak-anak kami ba mua tu ti datai ngagai rumah sembiang nuan baka ke pagi tu. Kami nyerah ke pengidup sida iya. Ari mit. Oh sida iya ninga jaku nuan. Sida iya ninga ajar nuan. Sida iya nemu sapa Jesus nya ba pengidup sida iya. Ari cikgu sida ti ngajar sida iya madahka sapa Jesus ba pengidup sida iya. Pagi tu Tuhan berkat bala anak kami tu. Berekat enggau jaku Nuan. Berekat enggau penemu ti datai ari Nuan. Berekat enggau pengerindu ti datai ari Nuan. Awakka sida iya ari mit sida iya selalu aus sampai ke besai tuai sida iya selalu aus ke Nuan. Selalu rindu ke Nuan Tuhan. Selalu ngiga Nuan. Lalu betuai sereta ngasi ke Nuan siku aja. Tuhan berekat bala anak tu. Oh berekat sida iya enggau berekat ti datai ari suragawi. Beri cikgu sida iya penemu, pengelandik enggau penemu dalam ti datai ari Nuan. Oh lebuh sida iya ngajar, selebuh sida iya ngiring, lebuh sida iya Tuhan, oh Tuhan begulai enggau bala anak mit tu. Jesus terima kasih. Tu generasi baru ti diangkatka Nuan. Sida iya tu Tuhan deka lebih agi kering, lebih agi diberekatka Nuan, lebih agi kuat, lebih agi Tuhan diguna Nuan ari ti ke udah. Jesus terima kasih. Puji basa mulia ngagai Nuan siku aja. Haleluya. Dalam nama Jesus kita semua udah besampi. Saya nyebut. Amen. Okey anak-anak. Haleluya. Okey, selamat pagi semua. Tuhan merkat kitai sang sebedau nya. Uh, meri selamat hari gawai ngagai semua bala kitai. Selamat hari gawai tahun 2022. Nyangka dua tahun kita nak pulai ke menua nyambut hari gawai. Ya, lak ke pemulai kitai gawai tu kitai mai berkat, mai pemenang, mai pemujur. Lalu lebih gi aja hari nya Tuhan nguna kitai ba rumah panjai kitai. Amen. Bukai semina kitai pulai tang kitai bisi benih ditabur ba rumah panjai kitai, ba menyadi kitai, apai indai kitai, bala petunggal kitai, bala rumah panjai kitai, orang ti enggau kitai begulai. Nya ti pemadu iya manah samai. Ya. Tuhan. ngasuh kitai bekunsika berekat Iya ya ngagai orang ti bedau ngelala Iya. Ya. Nyadi ti dikerindu ke dalam Tuhan pagi tu laban kitai pulai gawai ku nemu mayuh ga penguji iya bisi neh. Ya, amai nyadi besedia meh kitai enggau pengering, pengelandik enggau jaku Tuhan kelebih agi. Aku ka mai kitai macha ba satu Korin sepuluh 13. Okey, nyadi ke tema aku iya nya tadi nempuh penguji. Au. Nempuh semua kitai bisi penguji. Ya, semua kitai bisi ti teberat ti dema kitai. Satu Korin sepuluh ayat 13. Okey. Ti kita bisi Bup Kudus tauka ba handphone kita. Ya. Aku nadai nyendiaka slide, ngachau. Satu Korin sepuluh ayat 13 madah munyi tu. Okey. Ha, nya nyadika tema kitai. Genap bengkah penguji ti udah diasaika kita nya endang utai ti selalu datai ba orang mayuh. Okey, iya madah, Genap bengkah penguji ti udah diasaika kita nya endang utai ti selalu datai ba orang mayuh. Tang, ku iya, Allah Taala enda mungkirka semaya Iya, lalu Iya enda nyagi kita diuji ngelui ari ti ulih ditatka kita. Dinga manah-manah senten kedua. Tang Allah Taala enda mungkir, enda bula ke semaya Iya, lalu Iya enda nyagi, ku iya, enda ngasuh kita diuji ngelui ari ti ulih ditatka kita. Ya. Ngelui ari ti ulih ditatka kita. Senten ketiga, paragraf ketiga, lebuh maya kita kena uji, iya deka meri kita pengering. Okey, dinga. Lebuh maya kita diuji, iya deka meri kita pengering kena nanka diri. Ya. Meri kita pengering kena nanka diri. Lalu ngadaka kita jalai dikena ngelepaska diri. Lalu, ngadaka kitai jalai kena ngelepaska diri. Amen. Okey, aku macha nya apus sekali. Au. Genap ayat satu Korin sepuluh 13. Pereti kita amat. Genap bengkah penguji ti udah diasaika kita nya endang utai ti selalu datai ba orang mayuh, tang Allah Taala enda mungkirka semaya Iya, lalu Iya enda nyagi kita diuji ngelui ari ti ulih ditat ke kita tauka ulih diasaika kita. Lebuh maya kita kena penguji, Iya deka meri kita pengering kena nanka diri, kena ngeringka diri, kena ngetanka diri, lalu ngadaka kita jalai, nyendiaka kita jalai dikena ngelepaska diri kitai ari penguji nya. Wow. Amen. Okey. Nyadi ti dikerindu ke dalam Tuhan Jesus. Iya kedua diambi aku James satu ayat 12. Okey, tengok. Beberkat mih orang ke tan nat ke penguji. Ya. Dia madah James 1 ayat 12. Beberkat mih orang ke tan nat ke penguji. Nat artinya ngasai ke penguji. Ya. Laban lebuh iya tan diuji, iya deka nerima mahkota pengidup ti udah disemayaka Allah Taala ke orang ke rinduka iya. Lebuh iya tan laban penguji, ya, iya deka nerima mahkota pengidup ti udah disemaya ka Allah Taala ka orang ti rinduka iya. Wow! Peda ke nombor dua nya. Mahkota pengidup disediaka Tuhan ngagai kitai ti tan laban penguji. Wow! Lagi kitai meda nya satu persatu. Lalu enggau tu ku mega mai kitai meda ba siti senario iya nya John bagi 11. Aku udah preaching tu suba tang aku nyadika iya case study lebuh kitai bekenang ke laban penguji tu tadi. Okey. John 11 ayat satu ngagai ayat ke 44. Okey. Aku becerita kitai, kitai nemu cerita nya. Cerita Lazarus angkat ari mati, ya, pemati Lazarus. Jadi ba cerita uh, Lazarus tu, tang utai ke diambi aku iya nya dua iku peribadi, Marta enggau Maria ti bisi dia ti sama baka kitai mega. Anggap kitai tu berada ba situasi Marta enggau Maria. Okey. Nyadi Maria tu siku indu ti kitai ngingatka Jesus au. Iya orang ti mai minyak wangi, minyak ti paling berega lalu nata tauka ngiri nama nya Jesus. Ya. Iya sanggup membelanjakan satu amount yang besai laban iya nemu orang ti ditata nya iya nya Jesus, iya nya Anak Allah Taala. Lalu Maria tu mega siku indu ti nama ti ngelap kaki Jesus enggau buak iya panjai buak iya. Reti nya tadi iya nguna buak iya ngelap Jesus, kaki Jesus. Ya, mata tu orang ti semak. Lebuh maya nya iya nemu diri empu iya orang ti bedosa. Lalu iya ngasaika dosa nya tadi. Ya, enti nadai Jesus, iya enda ulih diselamat. Ya. Pengalaman Marta tu betemu enggau Tuhan Jesus. Ya. Nyadi tu siku peribadi penama Marta enggau Maria, dua iya menjadi menyadi, lalu tiga iya Lazarus sida tiga menyadi. Okey. Nyadi pertemuan iya enggau Jesus awal ba peringkat awal nya ngas secara peribadi, secara fizikal. Ya, betunga mua lalu meda pemanas Tuhan nya, mulia Tuhan ngasuh iya ya datai ba siti pengalaman ti nyadi dipeda kitai ba John bagi 11. John bagi 11 tu enda mukai-mukai madik iya siku ke benama Lazarus tu tadi lalu sakit. Ya. Iya menyadi iya tu sakit. Lalu laban madik iya tu sakit nyadi orang ti endur iya bepanggai, endur iya belempai, endur iya minta saup, endur iya minta tulung nadai orang bukai, Jesus siku aja. Ya, iya datai ngagai Jesus. Tuhan Jesus ku iya, madik kitai sakit ku iya. Ya, madik kitai Lazarus sakit. Ya. Nyadi utai ke deka dipadah aku ditu iya nya tadi John bagi 11 ayat 4. Tang lebuh Jesus nerima pesan nya iya bejaku. Lebuh Jesus nerima pesan ninga rita Lazarus nya sakit, Jesus lalu nyaut munyi tu. Ya. Penyakit Tu enda ngujung ngagai pemati. Utai tu nyadi kena ngemuliaka Allah Taala, ngambika Anak Allah Taala dimuliaka ulih Iya. Wow. Satu, Jesus lalu nyaut, Ya. Penyakit tu enda ngujungka ngagai pemati. Utai tu nyadi kena muliaka Allah Taala, ngambika Anak Allah Taala dimuliaka ulih nya. Ya. Nyadi Jesus ditu iya benung nginjil ba tempat bukai. Bisi bala sida Marta Maria tu tadi madah ngagai iya bawa Lasarus tu mati. Ya. Lasarus tu sakit keterubah iya. Lalu Jesus reply, Jesus madah ngagai orang nya tadi. Ya. Ngagai sida iya. Ngagai Marta enggau Maria. Penyakit tu enda ngujungka pemati. Wow. Menyadi dalam Tuhan. Aku enda nemu sama ada kitai ngalami penyakit tang ba dutur mungkin nuan declare nuan oh nadai chan nadai peluang ya pedih mayuh kemuskilan mayuh utai ditempuh dilalui nuan tang belajar ari utai ti daripada Jesus. Semua utai ke nyadi nya kena mulia ke nama Allah Taala. Amen. Ya satu iya madah. Kedua aku merujuk ngagai ayat ke 11. Okey, 11. Lebuh iya udah nyebut nya, iya lalu madah ngagai sida, Pangan kita Lazarus udah tinduk, tang aku deka kin lalu merak, lalu ngerak iya. Nyadi ba orang mayuh, Lazarus nya ukai semina sakit tang iya lalu mati. Tang statement kedua ti pansut ari mulut Jesus, Pangan kita Lazarus udah tinduk, Tang aku deka kita ka kin lalu ngerak iya. Ya, ba mata Jesus, ku iya madah penyakit nya ukai ngujungka pemati. Kedua, iya mega madah iya datai kin ngerak semina tinduk aja Lazarus nya. Ya. Lebuh kita meda cherita Lazarus ti mati tauka sakit lalu mati. Ya. Ti kita meda cherita nya cherita baka nya aja. Tang orang dua iku tu, Marta enggau Maria enggau semua bala kaban belayan suku juru sida, sida ngasaika diri empu sida iya, Wow! Ya, tusah amai nya. Sakit ngintu orang sakit. Udah ngujung ke sakit, udah lelak-lelak ngintu sakit, dia iya malu mati. Ya. Semua usaha ti dikereja ngelama tu sia-sia. Lalu nadai orang bukai endur iya ngenduh, endur iya meluah, endur iya mencurahkan isi ati ti ya ketegal ti lenyau menyadi sida Lasarus iya nya datai ngagai Jesus. Tang statement ti pansut ari mulut Jesus tadi, Iya tinduk lalu ku datai kin deka ngerak nuan. Nyadi dalam nama Jesus nuan tinduk. Enda nemu tinduk dalam keadaan apa spiritual. Tuhan datai ngerak nuan. Nuan ngasai utai ti berat lalu tetinduk. Reti nya nadai harapan agi. Ya, tang Jesus ngangkatka. Ku jaku Jesus madah ngagai kitai. Ya, aku macha nya dulu legi ku tanya iya. 25 ya madah munyi tu. John bagi 11 agi 25 aku agi bejaku pasal Lazarus tu dulu. Jesus lalu bejaku ngagai iya, Aku tu mih pengangkat enggau pengidup. Orang ke arapka aku deka idup taja pen sida mati. Ya, aku, Jesus nya mih pengangkat enggau pengidup. Ya. Nyadi, ba ditu nya tadi, iya datai detin deka ngangkatka Lasarus ti mati. Okey. Deka ngangkatka Lasarus ti sakit lalu mati. Lalu iya ngumbai nya tinduk. Iya datai kin deka ngerak lalu ngangkatka iya ari mati. Ya. Lebuh kitai meda jaku Tuhan ba jaku ba, ba Job madahka Iblis datai lebuh iya nanya lebuh melikat Tuhan nanya, Ari ni nuan nya tadi Sitan datai? ku iya. Au, aku datai ngelingi dunya, ku iya. Reti nya tadi penguji nya tadi Iblis datai nang ngiga orang ke deka di alahka iya. Ya. Iblis datai nang ngiga orang ti ulih di dempa iya. Nya alai Iblis seperti singa yang mengaum mencari orang yang diterkam. Ya, mencari mangsa. Nyadi aku pechaya, ti kitai orang Kristian tu enda sedar bawa Iblis dalam saat ti diatu mega bekereja, tang kitai nemu bisi siku orang ti nyadika penulung, siku orang ti nyadika penyaup, siku orang ti ulih ngangkatka pengidup kitai, siku orang ti ulih meri kitai pengidup ti baru iya nya Jesus. Amen. Nya alai taja Iblis Seperti singa iya mengaum. Ari ni nuan? Aku datai ari ngelingi dunya nginjil, ku iya. Ti Iblis nya nginjil orang ti bukai. Sitan mega, eh Iblis tauka Sitan nya nginjil. Tang Jesus mega datai nginjil tauka nusi berita Injil ngagai semua kitai. Lebuh kitai ninga, lebuh kitai respon, lebuh kitai arap, kitai bulih pengidup. Pengidup kitai diangkatka. Amen. Ya, pengidup kitai diangkatka. Nyadi di dalam Tuhan Jesus. Diatu ko ka bejaku pasal penguji tu. Lebuh kitai meda pulai ngagai jaku Tuhan tu tadi. Bacha kitai ba satu Korin sepuluh 13. Ya. Satu Korin sepuluh 13. Genap bengkah penguji ti udah diasaika kita nya endang utai ti selalu diatai. Nadai siku kitai tu di-exclude tauka diseliahka ari nempuh penguji. Aku enda nemu penguji nya ari segi tauka pekerjaan kitai, tempat kerja kitai, duit ringgit kitai tauka oh mayuh meh berat meh mayuh meh komitmen kitai, mayuh meh utang kitai belum selesai tauka masalah masalah kewangan kitai tauka pengerai kitai. Oh mayuh lama meh aku nempuh utai tu penyakit tu. Lama aku mai aku bergumul dalam tu betaun-taun bisi nya orang nya seminggu, sehari, seminggu, sebulan, setaun, dua taun, tiga taun ya. Nyadi iya nempuh penguji nya ya. Nempuh penguji. Nadai siku kitai tetarik sagi agi kitai berindik ba dunya nyata tu. Kitai enda diseliahka ari penguji ya. Penguji kitai nya tadi siku orang nyelai, siku orang nyelai ya. Mungkin bagi siku orang, ah, aku ka ngiga kerja ke manah agi. Iya begumu dalam pekerjaan iya. Ngiga pekerjaan ti stabil. Ya. Ngiga pekerjaan, pekerjaan ti ulih menampung tauka menyara kehidupan keluarga iya. Ya, laban komitmen kewangan iya. Ya, penatai pemisi iya. Mungkin orang begumul ari segi ruang bilik iya. Anak iya, bini iya, laki iya. Ya. Ya, iya bergumul. Iya rindu ke semua sida nya deka ngelala Tuhan. Iya rindu perhubungan entara bini laki enggau anak nya tadi manas, manis, nyamai. Munyi ku aku bekunsi lebuh. Malam tadi ba tenya nya bisi pengerami tikah siti. Ya, lebuh iya pulai ke rumah, iya meda mua bini iya, ati iya gaga. Lebuh iya pulai ke rumah, iya meda laki iya tadi, ati iya besemangat baru. Ya, ati iya dipulihkan, semangat iya dipulihkan. Ya. Reti nya tadi setiap iku kitai ngasaika pergumulan ti nyelai. Ya. Nya tadi ari segi duit, ari segi pengerai, ari segi hubungan kekeluargaan kitai. Mayuh tu bukai ari segi pelayanan kitai mega, ya, ari segi gerija kitai. Ya, mayuh utai nyadi ba pengidup kitai. Nya meh penguji ti ditempuh kitai. Kita nemu dini situasi kita. Kita nemu dini kedudukan kita maya tu. Aku ba kedudukan aku. Tu penguji ti ditempuh aku. Tu utai ti ngasuh aku neritikka ai mata. Tu utai ti ngasuh aku nyabak belama-lama iya. Tu utai ti ngasuh aku tadi sebana ngagai Tuhan. Nyadi, Maria enggau Marta tu tadi, iya sebana ngagai Tuhan. Ya, iya nyabak ngagai Tuhan. Ya, ti kita meda ditu, ayat 29. Ya. Liat Maria enggau Marta tu. Maria tu ninga Jesus datai ngagai sida iya ngelawa. Ya laban iya ka ngerak Lazarus ti mati. Eh. Ayat 29 baru. Lebuh Maria ninga nya, iya lalu beguai-guai angkat lalu mansang ngagai Jesus. Nyadi lebuh maya nya Jesus apin datai ba genturung ya pendiau nya tang agi endur alai Maria ke betemu enggau iya. Ayat 30, 31. Lebuh orang Judah enggau okey kejap ah. Lebuh orang Judah merindang Maria di rumah nya meda iya beguai-guai angkat, lalu pansut, sida lalu nitihka iya laban sida ngumbai iya deka mansang ngagai kubur lalu nyabak din. 32 ke ka disebut aku. Lebuh Maria datai ba endur alai Jesus lalu meda iya, iya lalu nyungkurka diri di kaki Jesus lalu bejaku ngagai iya. Lebuh Maria datai ngagai Jesus, iya nyungkurka diri. Amen. Wow. Lebuh Maria ninga Jesus datai semak endur genturung iya nya tadi, iya lalu belanda. Wow. Iya lalu berumban-rumban ditinggalka iya semua utai bukai laban iya nemu semina Jesus aja jawapan ngagai pergumulan iya nya menyadi iya ti mati tu tadi. Nadai harapan agi. Satu-satunya harapanku adalah Yesus. Ya. Pia buka jaku iya tadi. Iya lalu belanda dilengkaka iya semua orang, dilengkaka semua rumah, iya lalu beguai-guai. Lebuh iya datai ba Jesus, iya lalu nyungkurka diri lalu madah ngagai Tuhan Jesus. Wow! Menyadi dalam Tuhan Jesus. Lakka karakter tauka baka ni Maria tu respon ngagai masalah iya lebuh iya datai ngagai Jesus. Iya belanda, iya berumban, iya beguai-guai, iya ninggalka semua orang. Iya dulu datai ngagai Jesus. Ya, iya dulu datai ngagai Jesus lalu nyungkur, lalu nyabak. Wow. Betaun-taun nuan nyabak. Betaun-taun nuan nya tadi bergumul. Betaun-taun nuan nya tadi ngasaika utai nya berat amai. Betaun-taun nuan ngasaika utai nya enda ulih dikereja enggau pengering enggau semua utai ke kemisi nuan. Menyadi, aram kitai baka Maria. Ya, aku nemu ti orang biak lain gi struggle pergumulan. Ti orang bujang dara lain gi nyangka iya begumul. Oh orang bukai pulai ke rumah panjai tu ila bisi orang nanya kitai, Nai bisi mai tawing dendun? Haa. Bisi mai tawing diigat? Ku iya. Bagi orang bukai nya mungkin pertanyaan biasa bagi bagi iya. Iya struggle. Wah apai enggau indai aku selalu je nanya. Aku tu bedau ga bulih girlfriend boyfriend. Au, nadai ngachau. Pagi tu datai ngagai Tuhan Jesus. Amen. Ya. Ya. Jadi bagi orang ke udah kerja lain ga, ya. Bagi orang ke besai tuai tauka orang udah tuai lain mega. Ya, dalam usia kesenjaan dalam umur kita nya tuai. Struggle kitai lain. Ya. Pergumulan kitai lain. Mungkin dalam kitai berkumul enggau pengerai kitai. Ya. Menyadi dalam Tuhan Jesus. Utai nya ti ngasuh kitai tusah ati. Tang, utai ke dipelajar kitai ari cherita Lazarus, ari cherita Maria enggau Marta tu tadi, respon baka ni iya ngelaban penguji. Respon baka ni iya tadi datai ngagai Tuhan Jesus, enda betangguh-tangguh agi. Ya, iya enda ngiga utai ke bukai. Ya. Anang nuan nya tadi bebagi dua ati lebuh nuan datai ngagai Jesus. Ti kitai pulai ngagai rumah panjai dua iku manah agi ku iya. Ya. Ti siku nya enda alah. Siku tu ku iya reti nya tadi. Oh ti enda sampi enda ga gerai nyau iya ngiga beliau. Nyau iya ngiga manang. Oh ti patung iya pedih, punggung iya pedih. Oh din sanu bisi bisi orang ngerai ulih ngerai ke orang ti pedih patung ku iya. Nya. Ya. Bejimat kitai. Ya. Sitan deka nusui utai ke bula ngagai kitai. Ya. Tang kitai nemu lebuh kitai datai ngagai Tuhan Jesus, Iya deka ngelepaska kitai. Ya. Genap bengkah penguji ti udah diasaika nuan nya tadi. Semua orang ngasaika penguji nya. Ya. Tang Allah Taala enda mungkirka semaya. Pegai jaku tu, Allah Taala enda mungkirka semaya. Amen. Allah Taala enda kala bula ke semaya. Semua jaku dalam Bup Kudus nya ya enggau amen. Reti nya tadi dikamatka iya. Lalu iya enda nyagi, tingat jaku ditu, Tuhan madah, Iya enda nyagi nuan nya diuji ngelui ari ti ulih ditatka nuan. Reti nya penguji ti diasaika kitai diatu nya ulih ditatka kitai. Amen. Lebuh kitai nya enda ulih netatka agi, Tuhan lalu mansutka kitai ngaga jalai keluar ari penguji nya. Temporary sebenar nya, tapi kitai ngasaika, oh ketap-ketap ati aku, rawan ati aku, kesal ati aku. Begetar jantung aku. Laban kita takut meh ati aku Tuhan. Nya alai dalam Mazmur 42 madah, Oh ati aku Tuhan kesal ku iya, ati aku kesal, ati aku takut Tuhan ku pemazmur. Ati aku irau Tuhan ku pemazmur nya. Ati aku rawan Tuhan laban iya nya tadi dihimpit enggau penguji enggau masalah ti enda kala bisi penyelesaian iya. Ya. Ati iya kesal, ati iya rawan. Ati iya irau. Ya. Ati iya tusah. Menyadi, pagi tu, ya, nya pagi jawapan Tuhan mai jawapan ngagai kitai. Tang Allah Taala enda mungkirka semaya Iya, lalu Iya enda nyagi kita diuji ngelui ari ti ulih ditatka kita. Kedua, lebuh maya kitai kena uji, Iya deka meri kitai pengering. Wow! Anang lari ari penguji. Anang lari ari masalah. Ti kitai lari ari masalah, masalah nya sentiasa akan mengejar kitai. Tang lebuh kitai nya tadi ngetanka diri enggau pengering ti datai ari Tuhan, masalah nya lari ari kitai. Amen. Wow, penanggul nya lari ari kitai. Utai ti ngelaban kitai ti enda alah ditatka kitai nya lari ari kitai. Ya, laban jaku Tuhan madah, ya, lebuh maya kitai kena uji, Iya deka meri kitai pengering kena ngenanka diri. Lalu ngadaka kitai jalai dikena ngelepaska diri. Tuhan muka jalai endur kitai lari tauka ngalahka semua penguji. Ba kitai, utai nya terlalu besai. Tang ba Tuhan, ti dunya tu digaga Iya, sapa meh penguji ti mit nya. Amen. Ya, sapa meh utai nya. Terlalu mit ba Tuhan. Mesai bulu mata penguji kitai nya. Enti kitai banding enggau pemesai enggau pemulia enggau kuasa Tuhan tu. Oh Tuhan nuan enda nemu masalah aku tu terlalu besai. Nai Tuhan nya kan besai agi ari masalah kitai. Amen. Iya besai, iya bekuasa, iya ngaga nuan baka gamal iya empu, iya ngaga aku baka gamal iya empu. Reti nya Tuhan nemu cherita pengidup kitai ari kitai ada ke dunya sampai kitai ninggalka dunya. Amen. Tuhan nemu cherita nuan. Tuhan nemu setiap ai mata ti pansut ari mata nuan. Tuhan nemu sabak dalam ati nuan. Tuhan nemu nuan kusil-kusil ba tu. Nya alai, Iya deka nyendiaka jalai keluar ari semua utai nya. Tang respon kitai patut baka respon Maria. Datai lebuh ninga nama Jesus, datai enggau jampat-jampat. Au. Datai lalu nyungkurka diri. Ku enda nemu baka ni kita nyungkurka diri. Baka bini pastor tadi, ya, lebuh ngasai, lebuh kita nyembah Tuhan. Datai sembah Iya. Datai nyungkurka diri ba Iya. Ya. Ti nuan malu ba peda mayuh-mayuh, kunchi pintu besampi nyabak meh dia ngagai Tuhan. Amen. Ya. Nadai batasan kita nyembah Tuhan dalam hadirat-Nya. Ya. Lebuh aku ngasaika lemi, oh Tuhan enda ulih aku ngereja utai tu. Nadai chukup landik aku Tuhan. Nadai chukup duit aku Tuhan kena besekulaka anak aku. Nadai chukup utai bukai tu Tuhan kena aku pengelandik aku kena ngurus, kena ngaga semua utai, kena nembuka semua utai tu. Kitai nyabak ngagai Tuhan. Kitai meluahkan isi ati kitai ngagai Tuhan. Oh, Tuhan rindu meda ati kitai ti baka nya. Ya, respon ati kitai ti baka nya agi Tuhan. Aku pechaya pagi tu Tuhan bejaku enggau kitai. Ya. Jaku enggau kitai. Ya, makin kitai mampu ngasai ke utai nya sebenarnya lebuh kitai meda deh. Aku ngambi kisah Job. Ba Job tu tadi, bup Job bagi satu nya tadi. Ya. Ba Job bagi satu. Job semua sampai ke pengujung nya tadi. Cerita Job, ambil juga cerita Job ku ringkas ke. Ya. Iya ngasaika kehilangan, iya ngasaika sakit, iya lenyau chapi, iya lenyau kambin, iya lenyau jumba, iya tu siku pertani, usahawan tani ti berjaya. Tang lebuh penguji datai ngambi semua pengeraja, semua reta tengkira iya, enggau semua mega bala anak iya lenyau nyawa. Wow, ti kitai macha cherita nya nyamai baka nya aja, tang orang ti melalui naka meh pemedis iya. Hah? Naka pemedis iya. Ya, enda nemu berapa lama iya ngasai ke utai nya tapi iya hilang segala-galanya. Ya. Tang ba pengujung iya ba pengidup Job, iya lalu bejaku madah munyi tu, Suba aku ninga cherita ari orang aja pasal pemanas Tuhan. Ninga cherita aja pasal Jesus nya ulih ngaga kereja ajih. Ninga cherita aja Jesus nya ulih ngeraika orang sakit. Ninga kereja cherita orang aja nyin cherita menua Afrika, nyin cherita menua ba USA din, nyin cherita ba Indonesia din. Tang diatu aku ninga, aku meda ba mua mata ba pengidup aku empu. Amen. Suba kitai semina ninga kereja ajih nya ulih nyadi ngagai orang ti besai pengarap. Orang bala pastor, bala penginjil ba menua bukai ninga ari YouTube aja, ninga meda ba YouTube aja ninga cherita pasal ti datai bekunsi. Tang ku Job, suba aku ninga cherita pasal pemanas Tuhan. Tang diatu aku meda lalu ngasaika iya enggau pengidup aku empu. Amen. Haleluya. Ya, nya janji semaya Tuhan. Ya. Pulai ngagai cherita Lasarus ke tadi. Okey. Bagi ke 40. Lebuh sida iya datai ngagai kubur nya, dia Jesus lalu ngasuh sida iya muka Tutup gua. Orang suba mati ditumbak ke dalam gua deh. Lalu bisi batu, lalu batu nya dibuka. Iya enda ulih meria enda tebuka ke batu nya, orang bukai nulung iya. Nya alai kitai tu beguna ke pangan diri, amin. We need each other kena ngangkat ke pengarap. Siku lemi, situ ngangkat ke iya. Siku enda ulih ngereja nya, bisi siku orang bukai ulih ngereja iya. Ya. Impossible. Mata lalu bejaku, Tuhan, iya tentu udah bau but, ku iya, laban iya udah empat hari udah mati. Ya. Empat hari udah mati. Lalu Jesus lalu bejaku ngagai Maria, Kati aku nadai udah madah ngagai nuan, ti nuan arap, nuan deka meda mulia Allah Taala. Ti kitai arap pagi tu, kitai deka meda mulia Allah Taala. Amen. Wow. Ti kitai arap, Ya Tuhan, aku arap, aku deka meda mulia Allah Taala. Mulia Allah Taala reti nya dibantaika ari kereja aja. Ya. Reti nya Tuhan ngayanka diri empu iya ngagai nuan. Ya. Jesus nya pengangkat enggau pengidup. Lalu tekala nya Lazarus ti udah mati empat hari pun angkat idup baru. Ya. Ti ngelama tu nadai dalam history Jesus iya ngangkat ke orang ti udah mati. Iya ngerai ke orang sakit, ya. Lalu tu iya pertama kali betemu enggau orang ti udah mati. Iya lalu ngangkat ke. Nya simbol bawa iya empu deka diangkat ke ari mati. Amen. Ya. Jesus deka muka mata bala murid iya. Jesus nya meh pengangkat enggau pengidup. Nama utai enda ulih diangkat ke Jesus ba pengidup nuan? Nama utai ti enda ulih diangkat ke Jesus ba pergumulan nuan laban Iyalah jawapan bagi segala-galanya. Nyadi dalam Tuhan Jesus. Kingatka pulai ngagai Job tu tadi. Ya. Aku deka nyebut berapa pengaya iya ke udah dipulaika baru. Job tauka Ayub tu tadi. Ya. 42. Iya madah, Aku udah nyebut tadi, aku nemu pasal nuan ari tusui orang, tang diatu aku meda nuan enggau mata diri empu, ku iya. Job 42 tadi aku udah disebut aku. Ya. Udah nya, aku udah nemu berapa lama Job mengerasakan kehilangan. Sakit iya empu sakit, bini iya, anak iya mati, bini iya mengutuk iya, kawan iya ninggalka iya, reta tengkira iya abis mati magang. Bankrupt bisnes. Bengkerap ruang bilik lalu bengkerap mega pengerai iya iya sakit lalu semua kawan-kawan iya ninggalka iya. Ya lonely kawan berseorangan lalu iya terus nyabak ngagai Tuhan. Ya aku pechaya penusah kitai enda ga datai ba Job nya. Ya tang ku iya madah Tuhan ngasuh iya bulih utai baru lalu meri ke iya dua kali lipat. Kapasiti iya increase atau iya pengering iya nerima berkat dikemesai ke iya. Menyadi pagi tu aku deka madah ngagai kitai, lebuh kita nempuh semua penguji, reti nya Tuhan deka ngemesai ke pengering nuan nerima berkat Tuhan ti besai agi. Amen. Haleluya. Lebuh nuan nempuh penguji reti nya Tuhan deka ngeringka muscle rohani nuan, deka ngeringka runding nuan, deka ngeringka ati nuan lak ke nuan kuat agi nyambut berekat Tuhan ti dua kali lipat baka Job. Wow! Job digerai, Tuhan meri iya berekat dua kali lipat, lalu lebuh Tuhan merekatka Job lebuh iya nyau mansang tuai. Enda kala laun Tuhan merekat. Lebuh nuan nyau tuai pun Tuhan deka merekat ke nuan belimpah-limpah. Amen. Peda Job, ya. Tuhan merekat ke iya lebuh iya nyau mansang tuai. 14,000 bedus. Ayat 42, 10 ngagai 16. Job 42, 10 ngagai 12. Tuhan merekat ke iya lebuh maya umur tuai. 14,000 bedus, enam iku unta, dua 6,000 iku unta, 2,000 iku chapi, 1,000 iku keledai, tujuh iku anak lelaki, tiga iku anak indu. Nadai indu di dunya tu bajik baka anak Job. Wow! Haleluya! Utai ti diberi. Wow. Lalu, reta iya dibagi iya sama rata enggau semua bala anak iya sepuluh iku nya tadi. Empat, eh, tiga indu, tujuh lelaki. Job idup 140 taun. Wow. Woo, haleluya. Tuhan ngemanjaika umur iya. Lalu iya meda uchu enggau ichit iya. Wow. Haleluya. Amin. Aun. Nuan meda ucuk wecet nuan. Haleluya. Tuhan meri iya umur ti panjai. Lalu anak iya tiga iku nya jaku Tuhan pemadu bajik ba dunya maya nya. Wow. Wow. Pedih aku ngembuan anak bajik tu mayuh orang tu. Ya. Nya jaku Tuhan lalu Tuhan meri iya berkat dua kali lipat. Laban Pengering iya nyu udah mansang besai. Amen. Iya ulih handle berkat Tuhan ti mayuh. Kitai deka berkat ke besai tapi kitai enda ulih nama tu mengendalikan berkat nya. Kitai ka jampat kaya tapi pengaya nya dipeda Tuhan ngerusakka kitai. Tang lebuh kitai kena penguji lalu penguji nya ngasuh kitai kering, ngasuh kitai kuat, ngasuh kitai nya tadi bisi penemu agi, ngasuh kitai emosi kitai kuat agi, ngasuh runding kitai tajam agi, ya, ngasuh influen pengaruh kitai nya besai agi. Ya, dia meh Tuhan mencurahkan berkat ti belimpah-limpah. Amen. Mungkin nya berkat anak. Haleluya, purih diberi Tuhan ngagai kitai lebuh kitai datai ngagai iya. Nyadi dalam Tuhan. Nya berekat disemayaka Tuhan ngagai kitai. Nya alai, anang meda penguji nya secara negatif. Penguji, oh terima kasih Tuhan laban semua penguji tu, semua orang bukai nempuh penguji nya. Lalu aku nemu, lebuh penguji datai, Tuhan deka meri aku pengering. Tuhan deka muka jalai. Lalu penguji nya enda ngelui ari pengering aku. Penguji nya ulih ditatka aku. Amen. Penguji, Tuhan, Ti kitai tubuh kitai tu nadai kitai ulih ngetat ka. Oi Tuhan jampat lah penguji tu lenyau ari aku. Jampat lah masalah tu diselesaikan ku kitai. Tapi Tuhan enda nyeliah ka kitai. Eh you have to go through it. Ya, enda nyamai. Wow. Kadang-kadang bepeluh. Ya. Munyi ke jaku Tuhan dalam Mazmur nya tadi meh. Ya. Mazmur 42 satu ari enam. Nama kebuah aku balat meh tusah ku. Nama kebuah aku rawan ati ku. Aku deka bepanggai ba Allah Taala siku aja. Mazmur 42. Lebuh kitai ngena penguji baka nya mati kitai. Nama kebuah ati ku tusah Tuhan? Tusah ati kitai amai enda? Tusah lalu menjejaskan kesihatan kitai. Au. Nama kebuah ati tu rawan? Rawan ati nya kesal. Au. Ya, kita kita kena gastrik selalu kita ka kesal-kesal ati betul enda? Ya, kesal. Ya lalu membawa ke sakit. Ya, aku deka bepanggai ba Allah Taala. Pengujung iya bepanggai mah ba Tuhan. Ya. Satu. Ke pengujung iya aku mega mega becerita ke pasal pengidup Joseph. Cerita baka nya aja pasal-pasal kehidupan iya. Ti nuan ba tu penguji ditu. Ya, kingatka Tuhan deka mai nuan ngagai utai ti manah agi. Josep bisi mimpi ba penyanggup lama ulangan ya. Iya bisi mimpi bisi genera madahka semua gandum enggau padi nya tadi nyandih ngagai iya magang. Lalu iya tinggi legit-legit ari madik iya bukai. Iya nusi mimpi nya ngagai bala menyadi iya. Lalu menyala menyadi iya jilis lalu ya enggai meda iya. Lalu laban sida iya tadi nama ku kita nya tadi Pedis ati ngagai iya laban iya madik biak orang nya madik tuai. Ya, lalu Josep tu tadi dijual enggau berapa singkap muah duit. Enda dijual, iya ditiburu deka dibunuh dulu. Lalu ditikau ke dalam lubang kebung. Tang siku madik iya, anang kitai munuh iya ku iya. Ya, dibalut sida baju enggau darah jelu deka dianjung ngagai pulai ngagai apai iya. Reti nya tadi iya tu dempa jelu ukai dibunuh. Tang sida enda sampai ati munuh iya, sida ila nyual iya ngagai orang Ejip. Permedagangan mensia. Ya. Ha, dia tu istilah dia tu lah. Dia tadi, iya dijual. Ha. Dijual ngagai orang Ejip. Cerita Primly orang ti menjual hamba. Ha, baka nya menya ba zaman eh, orang Ejip endang udah nyadi dulu nya. Ya. Jadi iya dijual kin. Udah dijual ngagai orang Ejip, orang Ejip nya nyual iya ngagai Potiphar. Ya. Satu, iya dikenggaika menyadi iya. Dua, penguji kedua ditempuh iya, iya dika dibunuh lalu dibuai ngagai lubang kebung. Ketiga, iya enda naka nya aja, iya lalu dijual. Au, nadai dipeda agi dalam keluarga sida iya. Lesap meh hidup sejarah Josep tu tadi dalam keluarga sida iya. Ha? Lalu udah dijual lalu diempu Potiphar. Ba rumah Potiphar nya tadi, iya mega kena penguji. Ya. Enda mukai-mukai Potiphar tu tadi, bini Potiphar tu tadi, lalu ka mai iya beleman. Au, iya lalu lari, lalu nyarik baju iya ditinggal, ditarit siko baju nya tadi. Au, indu nya tadi, iya lalu lari. Ya. Iya enggai ngemaluka tuan iya Potiphar ti manah amat enggau iya. Ba rumah Potiphar iya diberekat ngeluar biasa. Bisnes Potiphar maju. Oh, bisnes iya betupi jelu, menanam gandum kini. Pengawa iya ti megai pengawa perintah menua Ejip nya mujur megang ketegal siku orang ti benama Josep. Dini-dini Tuhan kah nuan, tempat nya maju, kompeni nya maju, sekula nya maju, gereja nya maju, rumah panjai nya maju. Amen. Laban Tuhan kah ke nuan dia ukai kebetulan, Tuhan kah ke nuan nyadi ke berekat ti besai. Baka Josep ba rumah Potiphar. Okey. Udah datai dia tadi, iya lari lalu dijil, dikena tindakan saman lalu dijil, tuduhan merugul. Aa. Lalu iya dijil. Reti kita meda, oh abis meh cerita iya nya tadi. Tau, dijil. Lebuh dijil nya tadi, iya nyaup dua iku orang. Ya. Mentafsir mimpi. Ya. Lalu lebuh orang tu pansut enda ngingatka iya agi. Enti nuan udah pansut ila, kingatka aku bejaku enggau raja. Ku iya. Kawan pun lupa kawan. Orang ke nulung pun enda ngingatka nuan agi. Tang anang irau, Tuhan enda kala enda ngingatka kitai. Amen. Haleluya. Tuhan pegai janji iya. Amen. Orang bukai mungkin enda ingatka nuan. Orang bukai mungkin enda ulih nulung nuan. Tang Tuhan siap sedia menulung nuan. Haleluya. Iya enda ditinggal dalam penjara madik. Siku aja dugau-dugau rumah jil. Ni ulih pansut agi. Sapa nadai connection. Enda ngelala raja. Ya. Udah nya iya lalu pansut. Bisi peluang disediaka. Oh lebuh kami ba penjara suba bisi siku orang nemu mimpi. Ha. Tuhan ngingatka orang tu tadi. Iya lalu pansut. Ya, lebuh iya nyadi orang telandik entapsir mimpi raja. Udah nya, iya semina ukai semina pansut ari nya tang iya nyadi Perdana Menteri menua Ejip. Amen. You see, ari satu tahap iya semina siku orang remaja ti very excited terangat bai gairah enggau mimpi sereta bisi dalam penghidupan iya. Ketegal bisi enggau mimpi ti besai nya tadi, iya mengalami penguji ti besai. Tapi dalam setiap tahap, setiap fasa penguji nya tadi, iya selalu memuliaka nama Tuhan. Ari siti ngagai siti. Ari rumah iya ngagai lubang kebung, jual ngagai orang Ejip, datai ngagai rumah Potipar, datai ngagai rumah jil, datai ngagai satu kemuliaan ti besai, iya nyadi Perdana Menteri. Amen. Lalu semua pengaya iya nyadi penyelamat ngagai menua nya lebuh menua nya ditimpa kebuluran, meskin nadai pemakai. Wow, Tuhan nganjung nuan, Tuhan nganjung kitai ba maya tu nyadi ke berekat Tuhan, nyadi penyelamat ngagai orang bukai. Amen. Laban kitai ngelala Tuhan Jesus. Nya mesej aku pagi tu ngagai kitai. Nya alai, anang takut ke penguji, ya. Anang rawan ati ke penguji, ya. Anang gementar lebuh penguji nya datai, ya. Tang datai ngagai Tuhan baka Maria, baka Marta Maria. Nyungkurka diri. Ya, nyungkurka diri ba bilik nuan. Nyungkurka diri ba dini-dini endur lebuh nuan nyembah sembah Iya. Datai ngagai Iya enggau semak. Kelala sapa Jesus nya ba pengidup nuan. Suba aku ninga aja, tang diatu aku meda enggau mata aku empu. Haleluya. Pagi tu Tuhan meda ati nuan. Tuhan meda kerinduan nuan deka datai semak ngagai Iya. Hallelujah Jesus. Setiap iku kitai bisi mimpi enggau bisi ke diri empu. Lalu kitai lebuh kitai ngembuan nya, kitai betempuh enggau mayuh macham penguji. Setiap kitai mega bisi juluk ati ke diri empu. Lalu setiap kitai bisi penguji ti berat ti enda ulih diasai kitai. Enda ulih ditatka kitai agi. Aram kitai datai ngagai Tuhan. Aku enda nemu berapa lama nuan nempuh penguji nya. Sampai penguji nya mai pemati ngagai Lazarus. Sakit lalu mati. Tapi ba Tuhan nya ukai akhir dari segala-galanya. Itu adalah permulaan. Tuhan ngereja pengawa ti besai. Hallelujah. Aram kita nyembah, aram kita angkat kita nyembah ya. Yes, Lord. Kita nyembah Tuhan. Tuhan ku datai. Terima kasih Tuhan. Nuan nanggam pengerindu Nuan enggau kami. Nuan nganggam sempekat Nuan enggau kami. Lalu semua janji semaya Nuan nya, ya enggau amin, dikamatka Nuan magang. Lalu besampi ngagai semua bala kami ke bisi ditu Tuhan. Tuhan Nuan nyadika penyaup, Nuan nyadika penulung, Nuan nyetari murid urapan Cyrus Tuhan ti nadai jalai Tuhan muka jalai. Nuan ngerata ke munggu, numpur ke bukit. Lalu Nuan Tuhan matah ke, oh Tuhan, alang besi, pintu temaga, semua utai ke tegul nanggul nya dalam nama Jesus urapan Cyrus nyadi ngagai genap iko kami. Yes Lord. Nuan mechah. Nuan ngalah. Oh segala semua munsuh kami. Baik nya ari segi penguji ti nempuh kami. Jesus nuan bekerja enggau chara nuan empu lalu nuan nyaut semua sampi kami ba masa ti udah diletakka nuan. Tuhan terima kasih. Nadai utai ti mar ba mua nuan. Ma dipeda mensia tang ulih ti kereja Allah Taala. Nadai utai ti mustahil ba mua nuan Tuhan. Mustahil ba mata mensia tang ulih ti kereja dalam nama Jesus. Haleluya. Jesus terima kasih. Terima kasih Tuhan. Puji ke nama nuan. Haleluya. Sia Tuhan. Lak semua ti ngema mak ti berat datai ngagai nuan, lalu nuan ka ngasuh mak ti berat nya lempung Tuhan, ringan ulih dema kami. Ukai semina kami bejalai ngema mak nya, tang kami belanda ngema mak laban Tuhan dah ngasuh ti nya lempung. Oh haleluya. Jesus terima kasih. Haleluya. Jesus terima kasih. Haleluya. Untuk ngangau ke Pastor Olivia datai nutup sampi kitai lalu mai sampai pemeri. Haleluya. Aram kita sama besampi. Haleluya. Terima kasih Apai ke leka jaku nuan baka ke pagi tu Tuhan. Waktu nuan Tuhan tepat pada waktunya. Baka ke udah di dinga kami, baka ke udah di uh, di, di uh, firman nuan disampaikan tadi Tuhan. Lebuh maya kami bela mati ke ya Tuhan. Lazarus Tuhan, ya angkat hidup baru. Menyadi kami Job Tuhan. Bekenya di saat ya nempuh semua utai dilalui ya Tuhan. Ya melalui pemenang ti diberi nuan. Bekenya mega pengidup Joseph Tuhan. Lebuh maya ya nempuh semuanya ya Tuhan. Nuan mega meri ya pemenang. Lalu kami percaya Tuhan, Dalam setiap pengidup nuan, dalam pengidup kami Tuhan, munyi ke nuan madah ba Rom 8:28, lebuh maya kami ngenang lantang rindu ke ati nuan, ngereja nitihka peneka nuan, nuan deka Tuhan meri kami pemenang nitihka waktu nuan Tuhan. Nya alai Apai terima kasih waktu Tuhan tepat pada waktunya. Nya alai Tuhan awakka setiap bala kami Tuhan Pergumulan ti dilalui setiap bala kami, pemedis ti ditempuh bala menyadi kami, penanggul, penyakit kini Tuhan, kami nyerah ngagai jari Nuan Tuhan. Laban Nuan nemu dalam semua utai nya Tuhan, oh Nuan meh Tuhan ti meri kami pemenang dalam semua nya Tuhan. Oh haleluya, Nuan Tuhan ti meri kami Tuhan pemenang dalam kami nempuh setiap penguji ti di depan kami. Oh Nuan Tuhan ti meri kami pemenang dalam kami ngelaban Setiap utai di mua mata kami. Apai, terima kasih. Terima kasih Tuhan ke pemanah kami. Pemulai kami rindu tu Tuhan. Kami percaya berkat Nuan sentiasa menyertai setiap bala raban kami ti ditu Tuhan. Awakka pulai enggau pemenang ti diberi Nuan. Awakka Tuhan firman Nuan nya baka benih ditalam dalam setiap ati Tuhan. Awakka terus Tuhan sepanjai minggu ti ka datai Nyadika berekat, nyadika tenggau, nyadika Tuhan, nyadika saksi ba diri dini roh Tuhan, nyadika berekat mega ngagai orang bukai Tuhan. Haleluya, terima kasih Tuhan. Awakka nuan merekatka setiap bala raban kami Tuhan. Pemulai kami rindu tu Tuhan. Oh, awakka sukacita Tuhan terus menyertai setiap iku kami. Lalu berkat jari setiap jari ti meri Tuhan, Awak kena merekatka Tuhan dalam setiap ti, uh, sida ti meri uh, perpuluhan sida ya Tuhan, sida ti meri offering ngagai nuan apai, awak ke nuan mega Tuhan memberkati setiap pekerjaan sida iya, setiap ruang bilik sida iya, setiap utai ti kingin ke ati sida iya Tuhan, nuan memberkati sida iya Apai. Tuhan, terima kasih ngagai bala jadi kami ti meda secara live ba Facebook enggau YouTube mega Tuhan, awak ke nuan chari nuan berserta enggau setiap iku kami. Tuhan, terima kasih berkat ke semua bala kami di dalam nama nuan Tuhan Jesus Kristus kami tidak bersampi. Semua nyebut Amen. Haleluya. Bagi kemuliaan bagi Tuhan. So kita yang nitihka SOP, sepatu pansut ari belakang nyin, sepatu pansut ari nyin.